Yang terlintas dapat sembahyang insyaAllah. InsyaAllah alhamdulillah. Segera tadi ke depan. Pembayaran tadi pun sudah ada menunggu ni. Jadi mujahadah sedikit insyaAllah. Inilah kerja agama alhamdulillah. Agama ni berkembang dengan susah payah mujahadah. Untuk masukkan, apalagi untuk masukkan agama dalam diri tadi, tadi kena mujahadah sedikit insyaAllah. Tadi mujahadah perasaan tadi punya hati tadi kan keluar, kan duduk di luar, kan cerita-cerita kan. Lama nak jumpa orang bandar. Jadi tahan sedikit tadi punya perasaan ni. Jadi duduk sekejap insyaAllah. Mudah-mudahan dengan tadi mujahadah sedikit tadi, Allah bagi tadi sedikit kefahaman. Allah SWT tingkatkan jazbah tadi untuk mengamalkan agama, untuk tadi sampaikan insyaAllah. Mudah-mudahan Allah bagi tadi faham insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Wa qala Allah Ta'ala fil Qur'an, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus solihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'a fil jannah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ballighu anni walau ayah. Tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah SWT, kita panjatkan syukur kepada Allah SWT kerana dapat memberi peluang kita duduk dalam majlis memuliakan, membesarkan nama-nama Allah SWT. Sekiranya tidak dengan taufik Allah, kita tidak tahu berada di mana sekarang. Mungkin berada di supermarket atau tempat pemancingan atau di mana-mana. Tetapi dengan taufik Allah kita dapat duduk dalam majlis zikir, majlis membesarkan Allah SWT. Dan inilah tujuan Allah SWT ciptakan kita. Allah ciptakan kita dalam Quran disebut wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak aku ciptakan jin dan manusia melainkan untuk beribadat kepadaku. Jadi untuk ini tuan-tuan yang mulia, masa ini sangat berharga. Masa yang kita punya, yang diberikan oleh Allah SWT ini, dah tahu ada yang 60 tahun, ada yang 70 tahun, ada yang belum sempat kahwin pun sudah diambil jatah masanya. Jadi ini adalah nikmat yang Allah SWT bagi kepada kita. Kalau kita tidak tahu menggunakan masa ini dengan sebaik-baiknya, maka kata ini orang yang rugi. Macam mana yang Allah kata dalam Quran tadi, demi masa sesungguhnya manusia itu sentiasa dalam keadaan rugi. Illa allazina amanu wa amilus solihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Kecuali orang-orang yang beriman, beramal soleh, berpesan-pesan pada yang hak dan berpesan-pesan pada kesabaran. Jadi kalau kita salah menggunakan masa, membuat masa, menggunakan masa ini, maka kita akan rugi. Rugi bukan sekejap, selama-lamanya. Jadi kita harus pandai menggunakan masa kita dan memilih untuk apa kita dijadikan sebagai umat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu tuan yang mulia, kalau salah silap hari bulan kali kita rugi, paling rugi. Di zaman dulu semasa pemerintahan Harun al-Rashid, ia berjalan-jalan di pantai dengan istrinya, bermasuri sebenarnya itu Zubaidah, bermasuri Zubaidah. Jadi dalam jalan-jalan itu ia berjumpa dengan seorang, ada seorang yang ia punya mental, mulutnya berzikir.
berzikir, dia dikatakan waliullah lah. Tapi pakaiannya kusut masa dan lalu. Tapi raja dan permaisuri terkenal siapa? Kerjanya apa? Yang buat apa? Buat istana di pasar, di pada tanah. Kemudian kebetulan waktu raja melintas, Harun Rashid melintas dengan istri di belakang. Biasa bibi ini kalau berjalan di belakang, jangan di depan. Adab dalam perjalanan. Bukan dia lalakan diganding-ganding simpan lagi, tidak boleh. Allah, tuan-tuan lebih tahu. Jadi ditawarkannya, tuanku dia kata mau beli ini istana yang saya buat. Apa ini dia kata? Ini tidak mahal, cuma 1 dinar saja, 1 dinar. Jadi raja ini pun dah berselera istana lagi pasar kan. Dah payah nanya, ya tu macam orang ada kan, si namanya siapa ni? Bahlul. Semua orang tahu ni. Tadi ulang-ulang saya cerita ni. Mau diulang lagi, nanti saya cerita lain lagi. Jadi di si Bahlul ni pun adalah tidak menjadi tuankunya. Aku doakan tuankunya akan dapat mahligai di dalam surga untuk kalau membeli istana kuan ini. Dalam maunya kau tunggu langnya orang bukan orang masjid kan, orang macam endasiuman, endasi tentara. Tapi mulutnya sudah zikir orang. Kita tidak tahu siapa-siapa dia yang ahli zikir, ahli apa semua, ahli ibadat yang Allah sayang cinta kepada dia. Katanya itu hak Allah SWT. Jadi di jalan ini lepas tinggal istrinya, tawarkannya lagi istrinya. Permaisurinya tolong beli anunya. Aku doakannya tuankunya dapat istana di surga. Dia satu mahligai di surga. Berapanya? Terus diberinya cash. Nah, ia akan menghiburkan hati dia, jangan akan dibawanya lah. Tuan-tuan yang mulia, malam hari memimpin oleh Harun Rashid ini, dia berada di sebuah taman di surga. Kemudian dia melihat satu mahligai, di dalamnya tulisan cinta yang bernama apa tu? Siti Jubaidah. Siti Jubaidah. Ini istana biniku ni ya, mahligai biniku. Terus ya kan masuk arah. Jadi ditahan di penjagaan. Ini kenapanya? Ini istana ni. Ini bukan kau punya ni. Ini Jubaidah, belum masanya lagi kamu kemari. Ya Allah. Esok pagi dicarinya orang ada. Dicarinya. Dapat jumpa tapi dari katanya tawaran dari katanya. Tuan-tuan yang mulia, tawaran cuma sekali saja. Macam 7 masa yang tadi ada ni, Allah SWT berikan sekali saja kehidupan ini. Kalau dapat diulang 2 kali, 5 bilion pun boleh dibayar. Jadi ini kesempatan yang pertama dan terakhir. Pertama dan terakhir. Jadi untuk itu kita harus pandai menggunakan masa. Menggunakan masa dan memilih masa. Dan menggunakan untuk apa masa itu. Suatu Quran telah beritahu, demi masa sesungguhnya manusia sentiasa dalam keadaan rugi. Kecuali orang yang beramal soleh, berpesan-pesan pada yang hak, dan berpesan-pesan pada kesabaran. Inilah tuan-tuan yang mulia, maksud Allah SWT jadikan kita sebagai umat Nabi bukan untuk membina rumah besar, gerai 10 buah, kereta disusun, macam-macam kan. Ini keperluan saja. Sahabat sederhana saja kehidupannya. Sahabat sederhana, tapi kehidupannya itu disediakannya untuk agama Allah SWT. Ya, Sayyidina Utsman radhiyallahu an orang kaya. Orang kaya. Pada masa itu ada seorang miskin berjumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada seorang ada masalah lah. Ya Rasulullah apa dia nak? Bahagia tak orang Sayyidina Utsman ya. Jumpa tokoh Sayyidina Utsman. Jadi dia agaknya Sayyidina Utsman balut lagi mengetuk pintu ada orang kaya ni. Tuan-tuan tahu kan orang paling kaya di antara di Makkah tu, di Madinah tu orang Sayyidina Utsman. Kadang-kadang nanti orang bertangkar lagi bini. Pokoknya Sayyidina Utsman bertangkar sama bininya. Mengapa kau besarkan lampuan ni ya? Lampu.
dibesarkan. Ketanis pun naik dengan kiri kanan. Balik lagi apa tu matahari tu. Solat. Dia jadi balik lagi jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, dah ada harapan dah. Walau aku minta lagi, aku nak dorong bertangkarnya, pesalah. Agak tak lagi nya, agak tak datang tak lagi nya. Datang lagi kartu lagi bagi salam, keluar dari nomor Sena Usman. Apa kau maunya? Apa kau mau? Bagi salam, jawab salam. Aku ni datang dari Nabi yang beritahu masalah aku sekian lebih kurang lah, bla bla. Kemudian, tunggu. Masuk ya ke dalam, dikeluarkannya di bawahnya secupak uang emas, uang dinar, secupak. Satu dinar itu berapa ribu itu? Tuan yang mulia, sahabat untuk agama ini dan berharga. Aku nyatanya minta maaf Tuhan. Tadi aku dengar Tuhan bertangkarnya, pasal lampu. Dia bersyukur je orang. Jadi kenapa macam mana punya? Kalau untuk keperluan punya, aku berbatas-batas berjimat-jimat. Tapi kalau untuk umatnya, untuk agama, aku tidak akan berkira-kira. Inilah suatu sifat orang mukmin zaman sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu agama tersebar seluruh alam. Agama tersebar ke Asia, ke China. Kalau dia menggunakan harta masa, dia bukan ada kapal terbang, ada apa semua digunakannya. Ada yang balik lagi jumpa bini, anak jadi janda, istri, anak jadi yatim, istri jadi janda. Ini sahabat ni. Diorang balik bukannya apa? Kira bukan 4 bulan tuan-tuan. 4 bulan dan ini sebenarnya ini umat yang weak, umat yang lama. Umat yang lama. Ini 4 bulan setelah umat ini. Tapi sahabat tidak ada hitung-hitung. 6 bulan. Ada yang sampai sudah ada. Siapa mana ustaz kan? Dia berjumpa kajian di Brunei sudah ada. Berapa zaman sahabat sudah ada. Apa tu? Lisan satu surat. Dijumpa lisan di Sulawesi. Ada di Sulawesi ada lisan sahabat. Memang zaman sahabat sudah. Sejarah menceritakan ahli daripada peniaga Gojira ini semua bohong semua tu. Sahabat sudah mengorbankan masa harta dirinya untuk jumpa pergi seluruh alam. Dan kita ni adalah umat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang terakhir, yang terbungsu. Dan ada umat yang akan datang lagi. Umat yang pendek-pendek dan masa pun sudah akhir. Jadi tuan-tuan yang mulia, kita ni kena pandai-pandai menggunakan, memilih untuk masa kita ni macam mana kita digunakan, untuk harta kita ni macam mana kita digunakan, untuk perkara-perkara yang tidak berfaedah pun dapat kami belanjakan, apalagi untuk agama Allah SWT. Jadi itu tuan-tuan yang mulia, saya dalam penyaliban yang penting tuan-tuan faham bahawa inilah maksud hidup kita dan jangan salah kita memilih masa kita, karena kita akan rugi buat selama-lamanya abadan. Tapi kalau untung selama-lamanya. Allah sediakan ganjaran untuk dai ni, Allah sediakan ganjaran yang dah berkira-kira. Satu dai ni kalau dia meninggal sebagai dai, maka Allah sudah siapkan 2 juta bidadari. Bidadari ini kalau yang meludah ke laut, lautan jadi manis. Kalau yang menunjuk tangannya dengan apa tu? Dengan jari, tidak ada cahaya itu, hilang cahaya. Ini baru kehidupan yang sebenarnya, kehidupan yang selama-lamanya berkekalan. Dalam satu mahligai dia kata ada satu mahligai. Tiap orang tahu ada berapa mahligai. Tuan-tuan dapat tahu berapa. Satu mahligai itu ada 70 kamar. Setiap kamar ada 70 katil. Setiap katil menunggu di sana 70 bidadari. Bayangkan tuan-tuan. Kalau pasal bidadari semua orang pasal 4 bulan setiap tahun, siapa yang siap? InsyaAllah. Masya Allah. Subhanallah bihamdihi, subhanallah. Tuan-tuan makluman
Besok taklim restoran. Berapa lama sudah pernah keluar? Itu ni na baruan ni na. Selama pengalaman dibuat, berapa lama sudah merasai mujahadah? Belum lagi berapa mujahadah bos sebenarnya, baru sedikit. Ya. kita kalau kita sama gitu mujahadah. ini kira ramai-ramai ini apa nih? Apa juga ni saya? Ramai-ramai di sini apa? Belajaran juga nih, belajar meningkatkan iman, menangkap perkara-perkara akhirat lah. Jadi belajar yakin lah. Cuman belajar yakinnya ada bidadari itu tadi yang kita sebutkan kan? Lalu nampak tak? Masalah saya barang-barang gaib masalah. Untuk dapatkan yakin macam mana? Subhanallah. Dapat yakin 6 sifat betul? Apa enam sifat? Masya Allah. Yakin ini dari hati lah. Dapat yakin ini kalau untuk agama ni, untuk tadi punya apa namanya keyakinan la ilaha ni, balik-balik cakapan lah perkara-perkara mengenai la ilaha ni. Apa namanya menyediakan hati tadi ni untuk menerima perkara yang nampak ni sebagai perkara yang dah nampak, dan perkara yang gaib ni yang Allah janjikan, Nabi janjikan ni yang perkara yang seperti kata ni nampak sebenarnya, kurang lebih lah. Alhamdulillah. Jadi inilah tadi belajar-belajar. Aku pun baru belajar nih. Terima kasih atas penerangannya. Masya Allah. Assalamualaikum. Assalamualaikum.